Здрасте. Усім привіт! Ви дивитесь інформаційний проект «Редакція». Як у цьому році Одеса буде заманювати туристів? Хто до нас приїде і як саме ми це будемо робити? Саме ці запитання я поставлю Тетяні Марковій, директорці міського департаменту культури та туризму. Тетяна, добрий день. Вітаємо вас у нашій студії. І давайте розпочнемо з сенсації. Представили новий лого України як бренд країни. Давайте подивимося. Я думаю, що ви бачили це все ж таки. Він представляє собою два слова – Ukraine Now, Україна зараз. І має ось такий кружечок, в якому змінюються надписи або картинки. Ось, ми бачимо, як він представлений різні продукції. Що ви думаєте з цього приводу? Як він взагалі вам подобається? Ну, так, потрібно сказати, що вже десь роки 4 по тому, а може вже 5, був розроблений туристичний бренд України. І після цього на рівні Міністерства економічного розвитку ми маємо брендинг території. Я сподіваюся, всі це повинні розуміти, що ми маємо це як пропозицію. Тому що його життя, воно буде далі подовжено або ні. Якщо він буде використовуватись, він буде сприйнятий. Якщо він не буде використовуватись інвестиційними порталами, якісь там для економічного просування країни, то він буде мертве народжене дитя. Тому зараз, напевне, я маю до цього бренду якісь свої запитання, але це я не фахівець з дизайну. І я можу сказати, якщо він буде сприйнятий, то тоді він буде працювати. Якщо він не буде сприйнятий, то немає про чому казати. Логотип розробляли після проведення аналізу, який показав, що наша країна асоціюється з війною, корупцією і революціями. Як ви гадаєте, чи може ось такий логотип змінити це ставлення? Напевно, ні. Але то, що ми сприймаємось як держава в красному секторі, в красному полі для більшості європейських і не тільки європейських держав світу, тому що ми маємо постійно тільки негативну інформацію. І я мусю, мабуть, зараз звернутись в вашому обличчі до всіх наших журналістів, ведучих телебачення з великою пропозицією і проханням. Якщо ви дійсно кохаєте свою країну, свій рідний город, то ви повинні надавати позитивну інформацію. Тому що ця інформація сприймається не тільки в Україні, зараз вона поширюється дуже швидко. Тому що ми маємо інтернет, тому що ми маємо такі зв'язки. І якщо ми постійно транслюємо тільки негатив, щось десь провалилось, щось обірвалось, і якщо один із провідних каналів демонструє, як групка «Никчем», віддає туристам каски і каже, що в Одесі не можна пройти без цього, то люди, які не зовсім адекватні, мабуть, і не зовсім люблять своє місто. Про кохання до свого міста. Я завжди буваю в міськраді на засіданнях, і така тема – якір для побратимів міста. Куди взагалі вони передаються, скільки вже таких міст? І яку функцію вони виконують? Чи вони працюють там, куди їх передають? Ну, по-перше, це була тільки пропозиція, яка була, так скажем, озвучена, наголошена кілька років потому. І в прошлому році, у 2017-му, ми дійшли до того, що Департамент економічного розвитку розробив та сплатив за 4 якіри наше серце. І це тільки пропозиція, тому що ми, напевно, мусимо це передати і відтворити такусь яку ауру Одеси в тих наших містах, яких ми би хотіли, сподівалися, щоб туристи завітали до Одеси. Ми маємо наші побратими, ви знаєте, що в Одесі більше 25 стран, sisterships, побратимських і партнерських міст по всьому світу. І ми, напевно, сподіваємося, що це буде такий дух України. Для цього працює дуже багато кількість проєктів. Наприклад, «Одеса їде у гості». Цей проєкт, який розроблений і проводжується нашим департаментом, і ми передаємо, заражаємо духом Одеси. Наші борди «Хочу до Одеси», які розповсюджуються повсюду, не тільки по Україні, але вже з цього року і в інших містах світу. Це такий манок. Ми запрошуємо в гості. І це такий як символ, туристичний символ, туристичний логотип нашого міста. На зараз ведуться переговори з Стамбулом, Регенсбургом, Марселем, Ларнакою, тому що ми маємо там бульвар Одеса, і Варна ще одне місто, яке хотіло б також мати наш якір. Ми маємо 4, і на зараз вирішується, куди, напевно, в цьому році вже вони будуть передані.
Минулого року стався такий скандал. У Шотландії якір наш одеський використовували для особистих цілей. Його розмальовували та 20, якщо я не помиляюсь, якорів по всій Шотландії були розташовані. Як ви вважаєте, як судитися у таких випадках і чи взагалі це потрібно? Вважаємо, що це дуже іміджова історія. І якщо ми знаємо і інші приклади, вони були, напевно, і попереду, з 2012 року, коли ми вже винайшли цей бренд, і його використовували. І ми надсилали таке дуже політесне повідомлення, що це якір серця являє собою Одесу, і якщо вони будуть розповсюджувати інформацію, що це Одеса, то ми не заперечуємо, будь ласка. Це промовша. Чому ні? На туристичний сезон 2018 була озвучена цифра саме на одеський регіон – 6 мільйонів. Як рахують ці цифри, які показники? Це авіабілети, бронь, готелів? Як? По регіону не маю чого додати, тому що я не займаюсь туризмом в регіон, я займаюсь туризмом в місто Одесу, і ми не оприлюднювали таких цифр. Ми кажемо, що кожного року ми маємо приріст, і це дійсно ми маємо – з мільйона, полутора, до двох з половиною і, напевно, до трьох мільйонів, може, і в цьому році також буде зростання. Але це дуже-дуже суттєва проблема, тому що ми не маємо достовірних інформацій, ми не маємо достовірних даних від наших готелів, рестораторів, тому що це приватний бізнес. Але ми знайшли інший такий винахід. Ми не тільки сприймаємо цю інформацію від Держприкордонслужби, ми маємо цю інформацію від наших роумінгових компаній за телефоном. І якщо ми цю інформацію обробляємо, то ми бачимо, що, напевно, дійсно ми маємо більше, ніж ті цифри, які ми заявляємо офіційно. Ми маємо дуже велику кількість туристів. Ось нещодавно Іван Ліптуга визнав, що після того, як турист з Росії, так сказати, пішов з Одеси, місто стало трохи важко. Давайте послухаємо цю цитату. Це було на третьому туристичному тижні. До 2013 года в Одесский регион в основном приезжали зарубежные туристы, в основном из Российской Федерации, то, соответственно, объекты туристической инфраструктуры строились под зарубежный туризм, и многие заведения, скажем, привыкли к другому уровню доходов. Поэтому наша задача, с учетом политической, экономической ситуации, которая не улучшается с годами существенно, диверсифицировать потоки иностранных туристов. Это комплексная, достаточно большая такая работа, поднимающая планку качества на другой уровень, потому что ни инфраструктура, ни сервис сегодня у нас во многих, ну, в комплексе не конкурентоспособны с даже соседней Турцией, например. Здесь акцент несколько на другом. После действительно периода 2014 года, когда у нас страна, он говорил сейчас в данном случае о стране, а не о городе, попала в красное поле во многих европейских и мировых государствах, и мы были strictly prohibited, то есть не рекомендовались категорически для посещения, нам необходимо было что-то предпринимать. И мы начали очень активно заниматься и считать внутреннего туриста, которого в Одессе раньше, извините, за туриста никогда не считали. Это было как бы само собой разумеется. Работали только с иностранными туристами, да, безусловно, где россияне были в преимуществе. Но именно для этого здесь было огромное количество у нас международных спикеров. Мы объявили, и мэр объявил этот год международного сотрудничества. У нас очень много проектов было сделано и будет заточено на протяжении всего этого года именно под международное сотрудничество. Огромное количество международных фестивалей для того, чтобы привлекать сюда иностранных туристов. Огромное количество промо-туров, причем и азиатские страны, и скандинавские страны, то есть очень широким разлетом и разбегом. Именно для этого мы, собственно, и говорим о международном сотрудничестве, о качестве сервиса, который действительно, когда себе наш бизнес позволяет украинское меню и английское меню предоставлять там, где английское меню на английском языке в полтора раза цены выше, чем на украинском, это нонсенс. И такого быть не может и не должно, мы с этими ситуациями справляемся. Сегодня у органов местного самоуправления нет фактически никакого рычага влияния, какого-то контроля над тем, чтобы качество продукта, чтобы сервисная составляющая, чтобы категоризация отелей была хоть каким-то образом подконтрольна городу.
То есть мы сегодня работаем над развитием рынка. Мы активно работаем с азиатским рынком, который раньше в Одессу не приезжал. Мы работаем на швейцарский, французский и бельгийский рынок, который раньше в Одессу не приезжал. Мы активно работаем сейчас именно с тем, чтобы при индивидуальных туристов в Одессе очень много. Выйдете, вы услышите огромное количество иностранной речи, итальянской, и еврейской, и турецкой. Много, очень много. Мы хотим, чтобы это все-таки были организованные группы, которые потребляли бы культурологический продукт, которым были бы интересны разные направления. Мы предлагаем разные продукты. И гастроэнотуры, и историко-познавательные туры. И вы можете приехать в Одессу, чтобы сделать, провести день с мастером. Любой мастер-класс мы можем предложить. И вы можете приехать в Одессу, чтобы узнать в Одессе более 130 народностей и национальностей, каким образом имена выдающихся людей вашей народности или вашей национальности связаны именно с Одессой. То есть у нас есть очень большой, у нас есть деловой туризм, МАЭС, очень серьезный сегмент, у нас есть образовательный туризм, в Одессе прекрасные вузы, прекрасная научная база, сюда приезжают студенты учиться из-за границы. То есть медицинский туризм, который сегодня тоже у нас частные клиники, готовы предложить очень интересный продукт. Наша стоматология. Качество аппаратуры, оборудования очень хорошее, цены в несколько раз меньше, чем в Европе или в Америке. Мы очень активно сегодня вышли на мировые рынки. У нас единственный город, или, наверное, в стране, нет, мы сделали собственный сайт об Одессе на китайском языке. Нет такого украинского сайта, нет ни одного другого города Украины. У Одессы уже есть. Мы попали в лучшие печатные издания Англии и Франции, потому что это тоже не наши рынки. Великобритания не наш рынок. Мы активно сейчас развиваем сегмент рынка. Мы активно работаем над разным предложением. И именно потому, что это планомерная работа, мы уверены в успехе. Кого из европейских країн Одеса цікавить найбільше? Вот сейчас под конкретный проект, там международный конкурс скрипачей молодежный, который мы впервые организовываем в Одессе, едет очень большая швейцарская делегация по вот этой культурологической направленности. Это очень важно. Это кропотливая, очень сложная работа, но ею надо заниматься. То есть наша задача – это расширять сегмент европейского рынка. Мы поставили перед собой задачи в этом году. Впервые были в Осло, в Норвегии. Хотим выходить на скандинавский рынок. Нам он тоже очень интересен. Я уже говорила об азиатском рынке, Китай. И я полагаю, что впереди у нас вот сейчас несколько будет промо-туров. Сейчас будет американская торговая палата в Одессе. Мы очень хотим более активно работать с Соединенными Штатами Америки. Я не говорю о наших бывших жителях, да, которые эмигрировали в какое-то время, в какой-то период своей жизни. Мы говорим именно о коренных жителях Соединенных Штатов Америки, которые достаточно любят путешествовать, и нам есть что им показать и что предложить. Поэтому я полагаю, здесь очень много есть вопросов и с круизным бизнесом, который связан. Мы активно поддерживаем эту тему, потому что у нас рухнул этот рынок совершенно. Если раньше в городе было порядка 150 судозаходов, и мы получали порядка 150 тысяч иностранных туристов, да, пусть на день, но тем не менее они приходили в город, они пользовались услугами гидов, автобусники работали с ними, там свою кружку пива или там порцию мороженого они всегда, конечно, съедали, в городе оставляли какие-то деньги. Сейчас, к сожалению, в силу целого ряда событий, и не только связанных с Украиной, это и проблемы, связанные с Турцией, где в 10 раз упал пассажиропоток из-за их как бы там действий и атак и так далее, и так далее. Поэтому это комплексная проблема. Знаете, это все очень связано. Продовжимо розвиток туризму Одеси, та Одеса трохи має зараз такий імідж, похитнула вона свій імідж, я ось зазирнула навіть до соцмереж та до просто погуглила новини на англійській мові «Одеса, Україн», і перші нові 10 новин, які потрапили мені на очі, це 2-9 травня, скандали з іноземними журналістами, навіть щось про аеропорт писали, ну тобто перші новини – так собі. Сюди ж можна прив'язати туристи, активісти, зриви концертів. Давайте подивимось, як минув туристичний сезон 2017. Було дуже багато скандалів. І давайте подивимось, як активісти поводили себе на концертах. Це Мускомедіа, це листопад 2017 року, коли Константин Райкін мав приїхати та концерт... Він приїхав, він був на сцені. І концерт йшов вже понад там, 30 хвилин, якщо мені це було відомо. А потім почалося. І ось правоохоронні органи навіть нічого не роблять, як мені здається. Люди звертаються до них та питають, чому. А ось це вже Ібіца, це травень 2017-го, коли Світлана Лобода завітала. Тут було, мені здається, трохи страшніше, ніж у Мускомедії.
дуже галасно, крики. Вот смотрите, Что с этим делать? Это же лякает не только одесситов, а и туристов, по-перше. Вот смотрите, я хочу обратить ваше внимание вот на что. Я очень благодарна за то, что вы задаете эти вопросы, вы этим обеспокоены и так далее. Но что сегодня опять мы демонстрируем в эфире? Мы демонстрируем опять вот эту вот негативную информацию. Это разовые эпизоды. К сожалению, моменты кризиса, которые сегодня испытывает наша страна, и, к сожалению, и наш город, соответственно, избежать таких вопросов невозможно. Надо акцентировать внимание на позитиве. Мы, понимаете, когда ты вот человека любишь, ты видишь в нем только хорошее. Когда ты свой город любишь, ты видишь в нем хорошее, в первую очередь. Нужно любить свой город, делать его лучше. Делать – это не делание. Хотілося б зрозуміти, як іноземним кореспондентам, іноземні ЗМІ, як поширювати позитивний імідж Одеси серед тих ЗМІ, щоб ось можна було вести. Спасибо вам за вопрос. Одеса і Україна. Ми на самом деле в прошлом году провели 16 прес-туров. И в этом году у нас будет не меньше, если не больше. Что это значит? Это значит, что представители прессы, причем в прошлом году у нас был BBC, RT, в этом году у нас уже был Lonely Planet, и мы ждем National Geographic. То есть мы работаем с очень серьезными всемирными изданиями. У нас пресс-туры из Китая, из Болгарии, из стран Скандинавии, Италии мы сейчас ждем. Мы привозим этих людей, Германии, мы привозим этих людей, мы показываем им город, мы рассказываем о городе, они собирают эту информацию, и они эту информацию дальше транслируют в своих изданиях. Нужно донасыщать. Хочеться про позитив, але ще одне таке питання, може воно не дуже сподобається, але я впевнена, що воно дуже важливо, про наш аеропорт. Коли вже відкриють нові термінали? Коли будуть лоукости? Я розумію, але взагалі, як ви працюєте в цих умовах? Це ж складно. Ну, хочу вам сказати, що, звісно, відкриття нового терміналу, вони ж частично його відкрили на прильот. Звісно, ми цього чекаємо дуже сильно. Точно так же, як ми дуже сильно чекаємо, і, собственно, в кінці 2017 року були вже проведені перші роботи по розробці нової зльотно-посадочної полоси. Ну, знаєте, Одеса – це пасіонарний город. Він именно вопреки всегда, собственно, и действует. Вот мы в данном случае действуем таким образом. Да, нам очень не хватает аэропорта, нам очень не хватает большего количества авиалиний, авиаперелетов и авианаправлений. Потому что мы провели очень легкую прямую такую статистику и аналитику. Когда есть прямой рейс, прямой авиаперелет, в разы увеличивается пассажиропоток и туристический поток из этих стран. Ну, это понятно, людям удобно сесть в своей стране и без пересадки перелететь к нам. Но, к сожалению, пока этот вопрос отодвигается, этот вопрос как бы не... Ремонт взлетно-посадочной полосы – это вообще на уровне кабинета министров, это деньги, государственный тендер государственного бюджета. И у нас есть государственная авиаслужба, которая решает, кому какие квоты дать и кто с каким флотом заходит в тот или другой аэропорт. Я полагаю, что даже на сегодняшний день у нас порядка 20 авиакомпаний, и у нас достаточно большое количество рейсов в Одессе. Они нас, конечно, поддерживают, не спасают в полном объеме. Насколько я знаю, сейчас вторая стадия ремонта началась, и они готовят уже для того, чтобы этот новый терминал был и на отправку, и на прием, чтобы он работал полноценно. Очень на это рассчитываем, надеемся, и по прогнозам, которые нам эта компания говорила, то есть, что где-то к концу этого года, собственно, терминал будет уже в полном объеме задействован как на прием, так и на отправку пассажиров. Фестивальне життя міста. Що на цей сезон ви підготували одеситам, і не тільки одеситам, а й туристам? Скоро будуть Дні Європи в Одесі. Розкажіть трохи, будь ласка, про них і що ще очікує? Ну, на самом деле, у нас действительно в этом году Дні Європи будуть відмічатися так, як ніколи ще не відмічались. В течение 3 днів. Центральним днем являється, естественно, 19 мая, тому що це 3 субота мая, і по указу президента це іменно День Європи. Ну, ми, як завжди, в Одесі празднуємо не один день, а несколько днів, якщо ми вже беремся за празднование, да, с размахом. На самом деле у нас очень разнообразный продукт, очень интересный проект. Он есть на сайте города. Мы специально разработали даже карту, чтобы люди сориентировались, знали, что, когда, зачем и куда можно прийти. Но кроме вот таких вот новых проектов, кроме старых проектов, о которых я чуть позже расскажу, мы сделали несколько новых проектов. Например, у нас следующие выходные после Дня Европы у нас будет совершенно уникальный фестиваль парковой культуры. Этот проект 25, 26, 27 мая.
парк Шевченка, горсад, санаторий Горького і зоопарк. Топиарные фигуры, везутся цветы, специальные ландшафтные архитекторы, дизайнеры. Это будет очень интересный проект. Он новый для Одессы, мы его делаем впервые. Первый такой фестиваль парковой культуры. Первый международный конкурс, как я уже говорила. После фестиваля парковой культуры у нас очень много еще будет новых проектов. И наши, конечно, любимые Одесса Классикс, «Немые ночи», кинофестивали, «Зеленая волна», фестиваль джаза. То есть мы каждый год проектируем новые продукты. Конечно, наш фестиваль фестивалей, который пройдет в последнюю неделю июня. Всегда он приурочен к Дню Конституции. В этом году внутри этого фестиваля фестивалей будет совершенно новый проект электронной хаос-музыки «Остров». То есть город, мало того, что мы каждый год создаем и укрупняем те проекты, которые у нас когда-то были, мы создаем и новые продукты. Безусловно, эти продукты очень интересны и жителям, и гостям города. Там едут конкретно под эти проекты люди, причем, как уже стало известно, не только с Украины, но и за рубежа. Поэтому я думаю, что вот это вот фестивальное движение в Одессе будет продолжать разрастаться, и оно действительно будет очень привлекательным для гостей города. Тобто це працює з точки зору розвитку туризму в Одесі? 100%. Тетяна, дякую вам дуже за щиру емоційну відповідь. До зустрічі. До зустрічі. Ви дивилися редакцію «До нас завітала» Тетяна Маркова. Розмовляли про труднощі туристичного сезону 2018. Побачимось. Редакція.